relax yung bata. Yung bata niya. Chin up lang. Relax ka lang, relax. Relax mo. Galing ah. Galing ah. Ni ate ah. Nagpapaing. Maambun eh! Ulan! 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 Ikaw, dali! Galing ah, ate ah. Basta relax lang. Very good ah. Galing oh. Nagpapahinga oh. Natutulog na oh. Kaya mahiga sa water. Ang lambot ng bed ni ate oh. Ito ba yan? Relax lang ang Mata mo siya, oh. Ah, nauntog. Nauntog.